яшьтәр, ошо изге йөзнең хуҗалары, авыз араларны якын итеп байрамга килүче кунаклар. Добрый день, дорогие односельчане, уважаемые хлеборобы, богатыри полей! Зәңгәр күктән дәртле моң тарала, Канат кага һаман тургае. Киләчәккә якты өмет өстәп, Гөрләй тагын һабан туйлары. Дорогие односельчане, гости района, всех приглашаем на праздник плуга Сабантуй 2019. Добро пожаловать! Отшумела посевная, смейся, радуйся, ликуй, на простор родного края вновь приходит Сабантуй! Һабан туе 2019 мөбарәк булһын, хөрмәтле кунаклар, дуслар! Язмышка хуҗа халыктың шатлыкка ла хакы бар. Ә шатлыктың Һабан туе дигән мәгърур аты бар. Яңгыраһын ул майданда, гөрләһен һәр йөрәктә. Һабан туе һәр кешене көр яшәргә өйрәтә. Веселится весь народ, песни, юмор, пляски, здесь гармошки, хоровод, сабантуя краски, здесь батыры и Майдан. В общем, все как надо, и на привязи баран, лучшему награда. Хөрмәтле дуслар, Һабантуй байрамына рәхим итегез. Борын-борындан килгән, язгы кыр эшләреннән һуң үткәрелгән халкыбызның хезмәт, дуслык, йыр һәм бию байрамы котлы булһын! Байрам менән! Уважаемые труженики сельского хозяйства, вы своим трудом приблизили этот день, День Сабантуя, праздника весны и труда. От всей души поздравляем вас с праздником! Внимание, внимание! На нашей гостеприимной Илишинской земле начинается праздник плуга Сабантуй! Хөрмәтле райондашлар, каршы алайык, майданга матур итеп бизәлгән атларда Һабантуй флагы инә. Егет белән кыз кулында милли ризыкларыбызны, күпереп пешкән илеш икмәген һәм сәксәкте күрәбез. Был безнең туган еребезгә тир түгеп хезмәт итүче игенчеләребезнең емеше. Хәерең менән кил, Һабантуй! Хөрмәт һәм дан йырлайбыз иген игүчеләргә! Право поднятия флага Сабантуй 2019 предоставляется нашим передовикам Мухарямову Айдару Зиганшиновичу, генеральному директору общества с ограниченной ответственностью «Племзавод Урожай». Шангарееву Борису Шамгуловичу, механизатору ООО «Племзавод Урожай». Шакирьяновой Зиле Алфасовне, оператору машинного доения общества «Племзавод Урожай». Нафикову Эльвиру, мастеру спорта России, двукратному чемпиону по армрестлингу Республики Башкортостан, двукратному чемпиону Приволжского федерального округа, призеру первенства России, члену сборной России. Сабантуй 2019 объявляется открытым! района Илишевский район Мустафину Ильдару Иршатовичу. Уважаемые наши гости, уважаемые илишевцы, позвольте мне по народной традиции, которая у нас складывается веками, после проведения весенне-полевых работ наш народ проводит национальный праздник Сабантуй. Поздравить вас с этим замечательным праздником. Действительно, наш район отсеялся, и сегодня более 80 тысяч гектаров сельхозпредприятий района благополучно с внесением минеральных удобрений, соблюдая все агротехнические сроки, выполнили свои работы. Позвольте поблагодарить всех сельчан за их труд, за их работу. И сердечно поздравить с этим праздником, пожелать здоровья, благополучия, успехов и собрать, чтобы осенью добротный, хороший урожай. Всех с праздником! Слово для поздравления имеет главный федеральный инспектор по Республике Башкортостан Закамалдин Михаил Иванович. Уважаемый Ильдар Ильшатович, илишевцы, гости, ну, на территории всей нашей большой страны в конце весны, начало лета празднуют, сельчане празднуют праздник окончания весенних полевых работ. Илишевский район, он всегда славился своими результатами в сельхозработе, ну, так уж таким словом я это назову, значит, всегда был в передовиках. И сегодня вы тоже отсеялись одними из первых и заложили этим самым надежную базу будущего урожая. Я хочу пожелать вам хорошего урожая, удачи, успехов и благополучия. Ну и, естественно, после окончания напряженная работа, полевые работы, весенние полевые, осенние, они очень напряженные. Вам хорошо сегодня отдохнуть и отметить этот праздник. И хочу вручить благодарственное письмо Мустафину Ильдару Ильшатовичу, руководителю района, в его лице всем жителям Илишевского района, которые занимались этой тяжелой, но благодарной работой. С праздником! Слово предоставляется заместителю министра сельского хозяйства Республики Башкортостан Суракову Ирику Искандаровичу. Кадерле Илеш районы эшчәннәре, кунаклар, дуслар, дорогие илишевцы, гости, друзья, от всей души разрешите вас поздравить с народным праздником Сабантуем и пожелать всем самого-самого хорошего, крепкого здоровья, участие в тех делах, которых вы сегодня приняли, это очень хорошо. То, что мы пришли к этому празднику с выполнением всех программ, которые мы планировали, приветствуется сегодня на этой сцене. Хочу сказать, что илишевцы, они всегда были самым передовым районом. Вы являетесь внедренцами самых передовых технологий, и вся республика смотрит на вас. От всей души поздравляю вас с Сабантуем, желаю крепкого здоровья, счастья, удачи, успехов. Спасибо. Ирек Искандарович, просим вас вручить почетные грамоты Министерства сельского хозяйства Республики Башкортостан. Почетной грамотой Министерства сельского хозяйства Республики Башкортостан за многолетний добросовестный труд в системе агропромышленного комплекса Республики Башкортостан награждаются Астахов Фархат Марсович, заведующий зернотоком сельскохозяйственного производственного кооператива «Илеш». Адыгамова Марата Адиповича, главный агроном общества с ограниченной ответственностью «Акидель». Ахметьянов Синур Харисович, бригадир главы крестьянско-фермерского хозяйства Ихсанова Ильмира Разифовича. Бадырдинов Ильфира Рафитовича, тракториста-машиниста сельскохозяйственного производства Илишевского филиала Государственного унитарного сельскохозяйственного предприятия машинно-технологической станции Центральная Республики Башкортостан. Басырова Сиразия Шакировна, бухгалтер общества с ограниченной ответственностью «Молоко». Габдуллина Халиля Хадимбуллиновича, водителя сельскохозяйственного производственного кооператива имени 22-го партсъезда. Габдрахманов Салават Габбасович, тракторист-машинист общества с ограниченной ответственностью «Мир». Гостинов Халитович, механизатор крестьянского фермерского хозяйства Игенче. Исламов Инсаф Халидьянович, механизатор общества с ограниченной ответственностью «Племзавод Урожай». Исламова Генфина Сагитовна, бухгалтер общества с ограниченной ответственностью машинно-технологическая станция Илишевская. Мустафин Альберт Флоритович, тракторист-машинист сельскохозяйственного производственного кооператива «Маяк». Мухиярова Расима Муфасаловича, водителя сельскохозяйственного производственного кооператива колхоза имени Куйбышева. Рагибов Рафиль Рахимьянович, заместитель директора общества с ограниченной ответственностью имени Разиля Мосина. Сабиров Ильфас Ахтамович, животновод индивидуального предпринимательства, главы крестьянского хозяйства Хасанова Дамира Равиловича. Султангареев Расуль Макасимович, тракторист и машинист сельского хозяйственного производства кооператива колхоза имени Мусы Гареева. Фаррахова Лилия Касимовна, главный бухгалтер общества с ограниченной ответственностью «Урал». Фархатдинов Риф Яксуфович, водитель сельскохозяйственного производственного кооператива имени Максима Горького. Хабибуллина Малик Салихович, тракторист индивидуального предпринимателя, главы крестьянского хозяйства Ялалова Ильдара Фирдависовича. Халимов Рустам Явдатович, мастер производственного обучения Государственного бюджетного профессионального образовательного учреждения Башкирского аграрного технологического колледжа. Ханнанов Масгута Максумович, главный инженер индивидуального предпринимателя, главы крестьянского хозяйства Гайнатинова Гелимьяна Тимирьяновича. Поздравляем! Еще раз с праздником всех! Сабантуем! Рәхмәт зур итеп алдынгыларга. Әйдәгез әле үзләрен көчле алкышлар белән озатып калайык. Почетной грамотой Министерства сельского хозяйства Республики Башкортостан за эффективную организацию вопросов местного значения награждаются Мусабиров Айдар Ханафиевич, глава сельского поселения Базитамакский сельсовет. Садиков Рим Зайтулович, глава сельского поселения Арсайский сельсовет. Муллагулов Ильдар Алфатович, глава сельского поселения Урметовский сельсовет. Поздравляем с праздником! Спасибо вам, Илек Искандарович. Слово имеет депутат Государственной Думы Федерального собрания Российской Федерации Ганиев Фарид Глюсович. Уважаемые Ильдар, уважаемые земляки дорогие, поздравляю с праздником. Мы вот 9 мая были с главой района по всем, проехали сельхозпредприятиям. Он мне показал, как раз у нас посевная идет. Мы почти побывали по всех сельских поселениях, выезжали на поля. Я видел, как работают труженики наши. Я очень рад тем, что посевная закончилась. Я вот выходец из Илишского района в Москве ответственный стал за новую программу развития сельской территории на 5 лет. Там 6 триллионов. Надеюсь, руководство района направит все заявки, чтобы были в Илишском районе построены новые объекты для сельских жителей. С праздником вас, дорогие земляки! Байрам! Прошу вас вручить благодарственные письма. Благодарственным письмом от депутата Государственной Думы Федерального собрания Российской Федерации награждаются Минибаева Фависа Назифовича, заместителя директора по общим вопросам МТС Илишевская. Хафизов Динара Фанилевич, старший тренер конно-спортивного комплекса «Караюрга». Исмагилов Роберт Мухаммадуллинович, водитель СПК имени Максима Горького. Закиров Ларис Фидарисович, механизатор общества «Мир». Кабиров Ришат Наилович, главный агроном общества «Урал». Общая фотография. Аплодисменты нашим передовикам. Көчле алкышларыбызны жәлләмәйбез, дуслар. Спасибо. Слово для поздравления имеет депутат Государственного собрания Курултай Республики Башкортостан Бахтизин Рамиль Назифович. Дорогие земляки, сердечно поздравляю вас с замечательным праздником Сабантуй. Нынешнее поколение тружеников Илишевского района достойно продолжает традиции, которые были заложены предыдущими поколениями наших земляков. В этом году праздник Сабантуя совпал с Днем защиты детей, и я поздравляю самое младшее поколение илишевцев с этим праздником и желаю, чтобы они в будущем также продолжили замечательные традиции нашего района и дальше прославляли наш район. С праздником вас! Спасибо вам за ваш труд. Спасибо вам. Попрошу вас остаться для награждения. Благодарностью депутата Госсобрания Курултая Республики Башкортостан награждаются Шайхайдаров Айрат Маратович, глава сельского поселения Юновский сельсовет. Мухамединов Ильдус Бадавиевич, староста села Тазеево, сельского поселения Кужмабнинский сельсовет. Рамазанов Альберт Флютович, индивидуальный предприниматель, глава крестьянско-фермерского хозяйства. Исмагилов Айрат Наилевич, агроном СПК «Илеш». Рәхмәт һеҙгә, алдынғыларыбыҙ. Ә беҙ инде көслө алҡыштарыбыҙҙы жәлләмәйбеҙ. Слово для поздравления имеет депутата Государственного собрания Курултая Республики Башкортостан Калинин Олег Александрович. Дорогие илишевцы, поздравляю вас с этим прекрасным праздником. Одна из ступеней впереди работающей труженой команды завершена. Начинается самое интересное и самое экспериментальное, наверное, так лучше сказать, с нашей погодой, с нашими усилиями. Я желаю вам, чтобы вот в этом году у нас был хороший урожай. Илишевцы являются примером для всей республики. Они являются примером для подрастающего поколения. Работа с землей – это очень самая сложная работа. Я желаю вам всем прекрасного настроения. Сегодня хороший праздник. Несмотря на хорошую погоду, я надеюсь, праздник пройдет на высоком уровне. Я желаю вам, чтобы за это время за наш урожай дал хорошие показатели, и мы были впереди планеты всей. Спасибо вам большое. С праздником! Амин, шулай булһын, рәхмәт һеҙгә ҙур итеп. Благодарностью депутата Госсобрания Курултая Республики Башкортостан награждаются Тимирова Румана Фагимовна, управляющий делами администрации сельского поселения и Советовский сельсовет. администрации сельского поселения Дюмеевский сельсовет. Ибрагимов Марат Флерович, экономист крестьянско-фермерского хозяйства Гайнетдинова. Давлетова Фануса Фанусовна, оператор машинного доения СПГ колхоза имени Мусыгареева. Спасибо. Аплодисменты нашим вертикам. Рәхмәт һеҙгә тырыш хеҙмәтегеҙ өсөн. Дорогие друзья, вот уже 55 лет Илишевский и Баймакский районы, районы побратимы. Несмотря на большие расстояния, между нами установлены тесные узы дружбы и сотрудничества. Хөрмәтле Илдар Илшат улы, Илшат улы, хөрмәтле илешләр, бүгенге көндә без һеҙгә Баймаҡ еренән һәм Баймаҡ администрацияһы исеменән һәм үҙебеҙҙең делегация исеменән бөгөнгө көндә ҡайнар һеҙгә сәләм. Ҡәҙерле илештәр, бөгөнгө көндә һеҙҙе Һабан байрамы һәм Һабантуй байрамы менән ҡайнар ҡотлайбыҙ. Һеҙҙә бөгөнгө көндә байрам бына районға инеп килгәндән күренеп тора. Бөгөнгө көндә ул бөтә булған баҫыуҙар сәселгән һәм бөгөнгө көндә тәбиғәт тә шулай итеп һеҙҙе яратып, ул һеҙгә бына ошондай бөгөнгө көндә ул эш бөткәс ямғыр яуҙырып тора. Һеҙгә киләсәктә ул уңыштар яуҙырһын. Бөгөнгө көндә беҙҙең Баймаҡ еренән, беҙҙең Баймаҡ менән Илеш 55 йыл бына дауам итә, ул күпер һалынған. Киләсәктә лә беҙ ышанабыҙ, ул күпер дауам итер һәм шундай дуҫтар араларына ҡыуанабыҙ. Һеҙгә бөгөнгө көндә байрам менән тағы берҙе ҡотлап китәбеҙ. Рәхмәт һеҙгә ҙур итеп изге теләктәрегеҙ өсөн. Делегация исеменән һеҙгә Илдар Илшат улы бына ошондай бәләкәс кенә бүләк ҡабул итегеҙ. Исәнмесез, хәйерле көн, хөрмәтле башҡорт халҡы, ут күршеләребеҙ. Чын күңелдән күрше Татарстан Республикаһы исеменнән бу бәйрәм белән ҡотлайбыҙ һеҙне. Башҡорт дуҫлар, һеҙ татар башҡорт халҡының милли бәйрәмен, Сабан туйларын башлап ебәрәсез. Беҙ бер халыҡ, элек-электән бергә бәйләнеп йәшәгән халыҡ, бер-беребеҙҙән башҡа күҙ алдына ла китереп булмай. Игенселек, ауыл хужалығы продукцияһы етештереү, терлекселек продукцияһы етештереү шушы халыҡларҙың төп кәсептәре булып торалар. Һәм ул киләсәктә лә шулай булып ҡалыр, сөнки кешелек йәшәсе, донъясы йәшәгәндә аңа туҡланырға кәрәк, аҙыҡ-түлек етештерергә кәрәк. Шул күҙлектән инде мин чын күңелдән ҡотлайым Илеш халҡын. Беҙ ғүмер-ғүмергә Илештән сығып өйрәндек, нисек итеп оло икмәк үҫтерергә, матур итеп уңыш алырға. Дүртөйлөдән сығып өйрәндек, нисек итеп социаль мәсьәләләрне хәл итәргә, терлекселек продукцияһы етештерергә. Бөгөн дә беҙ аралашып йәшәйбеҙ. Күптән түгел Уфала уҙған Татарстан Республикаһы көннәре ҡыҫаларында беҙ Илеш районы менән ике арала килешеүгә ҡул ҡуйҙыҡ һәм ул киләсәктә лә бик оҙаҡҡа беҙҙең дауам итәсәк. Беҙҙең уртаҡ җепләребеҙ бик күп. Тамыр томырларыбыҙ беребеҙҙеке Татарстаннан, беребеҙҙеке Башҡортостаннан. Беҙҙе Сөн йылғаһы бәйләй. 7 июндә була беҙҙә Сөн буйы районнары Сабан туйы. Беҙҙе Аҡ йылғаһы бәйләй. Быйыл Аҡтанышта 16 июнь көнө була Аҡ буйы Сабан туйы Башҡортостандың 13 районы, Оренбург өлкәһе районнары килә. Һеҙҙе ҡунаҡҡа саҡырып ҡалабыҙ. Һәм ғөмүмән беҙҙең ғөрөф-ғәҙәттәребеҙ, диннәребеҙ Рамазан айында беҙ һеҙҙең белән менә шундай бергә бәйрәмебеҙҙе үткәрәбеҙ. Чын күңелдән ҡотлайым. Шушы бәйрәм менән иҫәнлек, саулыҡ, именлек барыбыҙға ла. Киләсәктә лә шулай туғандаш халыҡлар булып, ил етәкселәребеҙ, республика етәкселәре шундай йылы мөнәсәбәттә һуңғы ваҡытларҙа. Шуңа күрә беҙ ҙә матур итеп киләсәктә лә бергә иҫән-имен бергә йәшәсәк ине. Бәйрәм менән һеҙҙе тағын бер ҡабат. Рәхмәт әңгәмә. Без бик горур Баймак районы белән дуслыкка. И бик зур рәхмәт безнең ут күршеләргә, Энгель Навабович сезгә, сезнең мөнәсәбәтегезгә и безнең берлектә яшәүгә, эшләүгә зур рәхмәт. Дорогие друзья, как вам известно, одним из центральных и самых увлекательных моментов Сабантуя являются конно-спортивные соревнования. Конный спорт у башкир, татар и многих других народов был и остается самым популярным. Наряду с классическими видами большим успехом пользуются различные национальные конные игры, джигитовка, скачки, бега. Конники учебного конно-спортивного комплекса Караюрга всегда добивались и добиваются хороших результатов на районных, республиканских, всероссийских и международных соревнованиях. И во всем этом главным действующим лицом является фанат своего дела, талантливый и преданный коневод, мастер-наездник Динар Хафизов. И сегодня по его приглашению гостями нашего Сабантуя являются его друзья из набережных Челнов, известные всей стране мастера-наездники Вадим Ермоленко, Антон Черемухин, Алина Хайрутдинова и Ирина Галимзянова. Как вы знаете, мир конного спорта очень интересен. Он требует хороших навыков ухода за лошадьми, проявления доброты, заботы, нежности и преданности. Общение с лошадьми дает душевный комфорт, избавляет от стресса и доставляет эстетическое наслаждение. Наслаждайтесь, дорогие друзья! Смотрим выступление наших гостей. Продолжается парад Сабантуй 2019. Варшавы майданда матур итеп бизәлгән тарантасларда иң уңган, иң тырыш механизаторларыбыз һәм терлекчеләребез. Менә алар. Зәбирә Шәйхетдинова һәм Роберт Нурисламов механизатор Агыйдел җәмгыятеннән, Фирдәвис Мөхәммәтов һәм Рәсим Шәмсиев, Максим Горкидан, Илнар Сәгамиев һәм Филүсә Ханова, 22 нче колхоздан, Алмаз Назаров һәм Ирина Зиязова, Илеш хуҗалыгыннан, Фирдәс Ситдиков һәм Розалия Гаянова, Кемнәр, Айрат Хәбибуллин һәм Фида Гаскәрова, Муса Гәрәев хуҗалыгыннан, Рәзилә Крамов һәм Рания Рәхимова, Кирушевтан, Фән Нуриев һәм Язилә Мостафина, Маяктан, Альберт Иванов һәм Наилә Шәйхелисламова, Уралдан, Әлфия Васыева һәм Юрий Калитов, Урожайдан, Эдуард Сәлимгәрәев һәм Оксана Әхмәдиева, Эш МТСыннан, Радмир Фаизов һәм Гөлназ Миранова, Үзәк МТСыннан, Илдус Гайсин һәм Зиннур Кәримов, Игенчедән, Рәүф Мирзиянов һәм Фларис Исмагилов, Рәзил Мусин исемендәге хуҗалыктан, Рүзил Вәлиев һәм Сергей Гаврилов, Гайнетдин крестьян-фермерлык хуҗалыгыннан, Рафаэль Мөдәрисов һәм Рамил Сафиуллин, Хәсәнов крестьян-фермерлык хуҗалыгыннан, Гүзәл Сәлимова һәм Вәсил Сәлимов, Рамазанов крестьян-фермерлык хуҗалыгыннан, Раушания Солтанова һәм Наил Мостафин, Гельметдинов крестьян-фермерлык хуҗалыгыннан, Татьяна Исрафилова һәм Гөлназ Латыпова, Шамратов крестьян-фермерлык хуҗалыгыннан, Дилфат Иргалин һәм Дилшат Иргалин, Габзаиров крестьян-фермерлык хуҗалыгыннан, Альберт Гафурьянов һәм Рифкать Гатауллин, Ихсанов крестьян-фермерлык хуҗалыгыннан. Менә алар, хөрмәтле дуслар, алкышлар иң уңганнарыбыз безнең алдыбыздан үтәләр. Хөрмәтле дуслар, хөрмәт һәм зур ихтирам белән бүген без районыбызның аеруча авыл хуҗалыгы тармагын әйдәп баручы, басучылык һәм терлекчелек өлкәсендә елдан югары уңышка ирешүче ярышта җиңүчеләребезне чын күңелдән Сабантуй 2019да хөрмәтлибез! Хөрмәтле механизаторларыбыз һәм терлекчеләребез, дан сезгә! Сезнең эшегездә уңышлар телибез! Елларыбыз имин торсын! Тегенә менеп китә. Тегенә менеп китә. Ә, хлеб, производится молоко и мясо, перерабатывается сельскохозяйственная продукция, выполняются обслуживающие работы. Это Илюша Ханкаева из общества «Илиш-хлеб», Гулюс Зиганшин из Илишевской ветеринарной станции, Лера Исмагилова и Екатерина Ахметова из Башкирского аграрного технологического колледжа, Игорь Тарасов из ООО ТП, Эльмир Гинуллин из ООО «Илиш-Кировец», Зуфар Хабибуллин из Илишевский элеватор, Ильдар Шамсагалиев из общества «Илишевский комбинат хлебопродуктов», Энджи Давлетова из ООО «Молоко», Вагиля Ганиева из ООО «Эра», Флорид Бадыктинов и Флорида Шакирова из ООО «Илиш Молоко». Каждый день на страже жизни и здоровья граждан нашего района, их благосостояние стоят работники МЧС, а именно пожарной части 122-го федерального государственного казенного учреждения, 26-й отряд ВПС по Республике Башкортостан и других подразделений противопожарной службы. Это Магнамин Ленар, Садртдинов Данис, Кадыров Халиль. У «Водолей» на сегодняшний день трудится 44 человека. Они обслуживают около 20 километров сетей водоснабжения, 7 скважин водозабора, насосную станцию. Илеш ПМК муниципаль предприятиесе үзенең эшчәнлеген 2009 елның декабрендә башлап җибәрә. Соңгы елларда предприятие көче белән бик күп эшләр төгәлләнде. Коллективта бүген 20 кеше эшли. Встречайте, на площади Сабантуя проходит колонна самых уважаемых жителей района. Это ветераны, труженики тыла и дети войны. Они несут главные символы трудовых достижений нашего района. Илишевский район 267 раз награждался переходящими памятными красными знаменами. Многократно становился победителями на конкурсах ДНК СССР. Парад Сабантуя продолжают организаторы спортивных состязаний и массовых игр. Это наши уважаемые судьи. Шулай ук парадны яшь спортчыларыбыз дәвам итә. Самбо һәм дзюдо, тэквондо, көрәш, бокс буенча бөтен Русия, республика, район ярышлары чемпионнары һәм призерлары безнең алдыбызда үтәләр, хөрмәтле дуслар. Менә алар, алкышлар аларга. Һәм шулай ук өстәл теннисы буенча, волейбол буенча егетләр һәм кызлар командалары безнең алдыбызда үтәләр. Чираттагы колоннада хәрби бердәмлек оешмасы вәкилләре, төрле локаль сугышларда батырлык күрсәткән яугирләребез һәм Юнармия хәрби патриотик оешмасы активистлары уза. Менә алар Флорис Нурлыгаянов җитәкчелегендә. Шайхайдаров Разиф, Шакабутдинов Данил, Багапов Ирек, Маннапов Разиф, Ахмадшин Ахлям, Услулин Ильдар, Гафаров Ирек, Карамов Зиннур, Мухаметов Илдус, Мансуров Гулюс, Харисов Ильдар. И многие-многие другие. Встречаем, дорогие друзья! На параде проходят молодые семьи. Вместе с родителями на красочно оформленных колясках. Их самые дорогие и самые ценные, близкие к сердцу маленькие детишки, будущее нашего общества, честь и хвала им. Вот они! Альфред и Гулира Шамратова из села Нижнечеркулева, Руслан и Айгуль Шамсутдинова из села Старокуктового, Радмир и Альмира Насатдинова из села Верхнеяркеева, Нияз и Ирина Халимова из села Юнны, Иршат и Миләүшә Салихова из села Верхнеяркеева, Илсуф и Гузела Салимова из села Верхнеяркеева, Илнур и Венера Насатдинова из деревни Штрякова, Танзиль и Рамиля Рафикова из села Верхнеяркеева, Айдар и Лилия Шайкуллина из села Цимбрянова, Надя Регина Нурлагаянова из деревни. Урал и Гульназ Ахунова из села Верхнеяркеева, Ильдар и Гульназ Усмандиарова из села Акузева, Раэль и Зелия Фазылова из села Верхнеяркеева, Руслан и Алия Кадырова из села Илишева, Ленар и Альбина Камалова из села Базитамак, Руслан и Лилия Галямова из села Верхнеяркиева и многие-многие наши уважаемые молодые семьи. С праздником вас! Мы сегодня низко склоняем свои головы перед вашим благородством, терпением, преданностью любимому делу. Благодаря вашему неутомимому труду получили основательное образование и хорошее воспитание не одно поколение илишевцев. Пусть и впредь ваш неиссякаемый талант и педагогический задор во благо процветания родного района и республики. Район мәгариф системасында 21 урта, 2 төп мәктәп тәшкил итә. Анда 3600 дән артык бала белем ала. Мәктәпкәчә белем бирү эшен 13 балалар бакчасы, 24 мәктәпләр янындагы төркемнәр алып бара. Биредә 1600 дән артык бала тәрбияләнә. 25 май көнне 134 чыгарылыш сыйныф укучылары өчен соңгы кыңгырау чыңлады. Менә алар. Сәламәтлек саклау системасында хезмәт салучылар да Сабантуй бәйрәмен лаеклы нәтиҗәләр белән каршы ала. Өлкәдә бүгенге көндә барлыгы 559 кеше, шул исәптән 84 табиб, 300 урта медик хезмәткәр эшли. Коллективка 3 атказанган табиб, 1 атказанган сәламәтлек саклау эшлеклесе, 6 Россия Федерациясе, 25 Башкортстан Республикасы саклау отличнигы исемнәре булучылар райондашларның сәламәтлек сагында тора. Бер ел эчендә районның дәвалау учреждениеләрендә 260 меңнән артык кеше амбулатор рәвештә кабул ителеп, стационарда 6 мең кеше дәвалау алган. Хөрмәтле дуслар, районда сәнгатькә, мәдәнияткә булган сәләтләрен буыннан-буынга җиткерүче шәхесләребез бик күп. Каршы алыгыз, Сабантуй мәйданында җыр, моң, бию, уен көлкеле, милли гореф-гадәтләрне үз итүче мәдәният хезмәткәрләре һәм талант ияләре. Барлык мәдәният хезмәткәрләренә, районыбызның талант ияләренә ихлас күңелебездән саулык, сәламәтлек һәм яңадан-яңа иҗади уңышларга ирешүләрен телибез. Һәрчак шулай җыр, моң белән дус булып, кешеләргә матурлык һәм гүзәллек өләшеп яшәгез сез. Хөрмәтле дуслар, Россиядә быел театр сәнгатенә өстенлек биреләчәк. Мәгълүм булуынча, президент Владимир Путин указы белән ел театр елы дип игълан ителде. Елга бик мөһим бурычлар куелып, халык, аеруча яшьләр арасында театр сәнгатенең иң яхшы өлгеләрен популярлаштыру, ватаныбызның театр традицияләрен һәм казанышларын саклау, театр эшен оештыруны камилләштерү, ниһаять, театрны тормышыбызга кертү тора. Бу акциягә безнең район да теләп кушылды. Район хакимияте тарафыннан мәктәп коллективлары арасында фестиваль-конкурс игълан ителде һәм 25 коллектив безнең районыбыздан катнашты. Менә алар сезнең алдыгыздан үтәләр, хөрмәтле дуслар. Театр елында катнашкан барлык коллективларга уңышлар телибез. Көчле алкышлар белән аларны каршылыйбыз. Хөрмәтле дуслар, театр елы бездә ике ел районыбызда үтте. Һәм дә спектакльләрне карап, жюри беренче урынга Атлы барның дәрте бар Наил Гаипбаев язган Ишка урта белем бирү мәктәбе коллективын тәгаенләде. Икенче урында Шомбай Кирәй Мәргән язган Дөмәй авылы мәктәп коллективы. Һәм инде өченче урында Рәйфи бабай, өйлән давай, Гөлшат Зайнашева язган Андреевка урта белем бирү мәктәбе коллективы чыкты. Әлбәттә, бу коллективлар арасында Гран-при яулаган да коллектив бар. Гран-прины